que detuvieron a una mujer. La tienen detenida. Quieren interrogar. Olvídalo. No quiero que te vean por aquí y después te reconozcan en la calle. Lo que quiero es que te vayas. Y lo voy a hacer. Si me prometes que me ayudarás a que declaren a Lares muerto, es la única manera que tenemos de evitar otro atentado. Enrique y sus hombres tienen que pensar que Lares está muerto. Por Dios, Fernández, ayúdame con esto. Está bien. Veré lo que puedo hacer.